Абон Къуыдаргом нысан кӕны стыр бӕрӕгбон. Горӕт Къуайсайы сырӕзтыл сыххӕст 16 азы. Бӕрӕгбонмӕ фӕуазӕг республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтимӕ. Традицимӕ гӕсгӕ уазджытыл сымбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы къӕхцимӕ. Президент раарфӕ кодта ӕппӕт Къуыдаргомы адӕмӕн ӕмӕ сӕ бафӕдзӕхста Стыр Хуыцауӕн. Бӕрзонд ронӕй Хуцаумӕ ныхас куывд хуыздӕр фехъусын кодтой, мӕнӕ куывдтӕ фехъуыстой. Ӕмӕ алцыдӕр Хуыцауӕй скӕнгӕ у, Хуыцауы хорзӕх уӕд, Уастырджимӕ кувӕг адӕм уыдыстӕм, Уастырджи нын ӕххуысгӕнӕг уӕд, чидӕриддӕр зӕдтӕ мӕ зуӕрттӕ ис, уыдон нын арфӕгӕнӕг уӕд. Бон бирӕ алхатт дӕр ӕм рӕсугъд дзӕбӕх праздниктӕ ссӕм амонды Хуыцау раттӕд. Кой алхатт дӕр уӕлахиз бӕстӕ уыди, Къуыдаргом алхатт дӕр гъдауджынмӕ уӕлахиз уыди мӕ Хуыцаумӕ гӕхты фӕхъӕу. Алхатт дӕр рӕсугъд бир бӕрӕгбонтӕ сӕ нысан кӕнӕм иумӕ, иумиагӕй амонд Хуыцау раттӕд. Цытджын мадзал уагъд ӕрцыд Къуайсайы культурӕйы хӕдзары. Уый байгом ирон гимны зӕлтӕй. Горӕт Къуайсы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Алан гасцуйы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн ӕмӕ зӕрдиаг арфӕтӕ ракодта йӕ комбӕсты адӕмӕн. Арфӕ мын кӕнын абон у Къуайсайы бӕрӕгбон. Ӕмӕ мын иуылдӕр райсут арфӕтӕ зӕрдӕбынӕй. Фӕнды мӕ зӕгъын, ӕмӕ фӕстаг рӕстӕджыты хорз зинӕдтӕ дӕр кӕй ссыдис, ӕвзӕрзинӕдтӕ дӕр кӕй ссыдис, фӕлӕ уӕддӕр иумӕ куы уӕм, уӕд нын бирӕ хорздзинӕдтӕ бантысы. Ӕмӕ ноджыдӕр абоны хорзӕх уӕд нӕ кӕстӕртӕн фидар уӕлахиз нӕ ниссой ӕмсӕрон уӕд. Махӕн ӕхсызгон у ацы бон иумӕ кӕй нысан кӕнӕм, ӕмӕ мӕ ныфс ис, Къуайсайы горӕт рӕсугъдӕй-рӕсугъддӕр кӕй кӕндзӕн, банысан кодта йӕ раныхасы президент Гаглойты Алан. Бӕрзонд ронмӕ нӕуӕгӕй фӕуозӕг стӕм. Цӕмӕй уын арфӕ дӕр ракӕнӕм, цӕмӕй ацы бӕрӕгбонемӕ адих кӕнӕм. Ӕмӕ мӕнӕ Алан Русланы фырт раст загъта. Абон кӕд ногмӕ рӕстӕг бынтон мах куыд фӕнды, афтӕ нӕу рӕстырдӕм, уӕддӕр нӕуӕзнон хистӕртӕ дӕр, нӕ гыццыл лӕппутӕ дӕр абон хъуамӕ уыной, бӕрӕгбон дӕр кӕй нысан кӕнӕм, уыцы тых дӕр нӕм кӕй ис, уыцы хъару дӕр кӕй ис, ӕмӕ нӕ бӕрӕгбоныл дӕр иумӕ ӕмбӕлӕм, нӕ куыстытӕ дӕр иумӕ кӕнӕм. Ӕмӕ абон айсы хъуыдыйӕ ссыдыстӕм, цӕмӕй куыд фӕзӕгъын байдайыс, бӕрзонд ронӕй хӕхбӕсты куывддӕр, ныхасдӕр ӕмӕ дзырддӕр хуыздӕр хъуысын байдайы. Ӕмӕ чидӕриддӕр абоны боны фӕарфӕ кодта, Къуыдаргомӕн йӕ зӕрдӕ Къуайса куы сырӕзти Хевӕдӕй абонмӕ, хӕвсы куывдтимӕ, хӕвсы ныхӕстимӕ, ӕз дӕр мӕ ныхӕстӕ ӕмӕ мӕ куывд иу кӕнын. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, Къуыдаргом зындгонд у ӕппӕт дунейыл йӕ кадджын ӕмӕ номдзыд хъӕбултӕй, ӕмӕ абон дӕр аразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй уыцы хъуыддаг дарддӕр цӕуа. Маджабунши хъайтарадӕн фидарӕй лӕууынч, сӕ сорт кӕнынчмӕ, сӕ хистӕртӕ се ном ныууагътой, се номзыд спортсментӕджы рӕсыди, се номзыд гуырдтӕджы ис. Ӕмӕ ӕрмӕст Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Стыр Уӕрӕсейы дӕр ӕмӕ фӕсарӕнты дӕр ирон лӕджы ном размӕ кодтой ӕмӕ ирын дӕр кӕнынц. Бирӕ номзыд адӕм ис, кӕдон Къуыдаргомы ном уӕлдайдӕр газ-дунейыл ӕмӕ Стыр Уӕрӕсейӕн фехъусын кодтой. Иу хатт дӕр ма бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, иу хатт дӕр ма мын дзӕбӕхӕй сӕрут ӕмӕ хорз гуырӕн бонтыл иумӕ куыд ӕмбӕлӕм, ахӕм арфӕ иумиагӕй уӕд. Бӕрӕгбон ӕнӕлӕвӕрдтӕ никуы вӕййы, ӕмӕ Гаглойты Алан абон балӕвар кодта горӕтӕн хӕдтулгӕ «Газель». Уый раздӕр цӕрджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы баныфсӕвӕрдта хъуыддаг, ӕмӕ абон йӕ ныхас сыххӕст кодта. Фарон асафон нӕуӕг машинӕ скодтам, уӕддӕр дамджы нӕ сӕвӕрӕм. Ӕмӕ гыццыл фылдӕр бонтӕгтимӕ нӕуӕг машинӕ цӕмӕй горӕтмӕ дӕр ӕмӕ дарддӕр дӕр Къуайсайы цӕрджытӕ хуыздӕр уавӕрты сӕ уый тыххӕй уын нӕ лӕвар басӕрдтой. Арфӕйы ныхӕстӕ загъта партийы Ныхасы сӕрдар Бесаты Зита ӕмӕ партийы номӕй бакодта лӕвӕрттӕ. Ӕхсызгон мын у абон кӕй кӕнӕм. Мӕ фӕнды тынг раарфӕ кӕнын мӕ зӕгъын, цӕмӕй амонддзинад, рӕсугъддзинад, бӕркаддзинад, фарсдзинад Къуайсайы хуындӕрвӕд. Мӕ сымах та фӕрнӕй сысӕрӕд, уый амондӕн. Партийӕ Ныхасы номӕй та мӕ фӕнды зӕгъын, Мӕ уд балӕвар кӕны площадка, детский площадка. Мӕ чызг бӕлӕттӕ чӕпӕхӕн. Мӕ фӕнды зӕгъын, тынг тыхджын адӕм стут, тынг ныфсджын адӕм стут, мӕ хорздзинад хӕссут, уарзондзинад уӕд алы хатт дӕр уемӕ. Фарн, бӕркад, уӕ зарӕгы рӕсугъд ныхӕстӕ уыди, бӕркадджын, рӕсугъд мӕ кадджын Къуайса Шилавиамутава. Ныхасы рацыд Цхинвалы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Ромео. Ӕз дӕн ацы комӕй рацӕугӕ ӕмӕ мын Къуыдаргом у уӕлдай адджын, банысан кодта уый йӕ раныхасы. Цытджын хайы фӕстӕ горӕт Къуайсайы цӕрджытӕн ӕвдыст ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Хайад дзы райстой канд горӕтӕй нӕхи кафты ӕмӕ зарды къордтӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕрхонгӕ уазджытӕ дӕр. Концерт уыд хорз бацӕттӕгонд ӕмӕ адӕмы зӕрдӕйы раг бирӕ фӕхуыздӕр кодта. Сӕ уарзон зарӕггӕнджытимӕ ракафыдысты ӕмӕ зарыдысты залы бадджытӕ дӕр. Рӕсугъд кафтӕ горӕты цӕрджыты сбуц кодта Къуайсайы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыгаты Алан. Уый фӕстӕ Къуайсайы сывӕллӕтты цӕхӕрадонӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты хъазӕнтӕ президент Гаглойты Аланы номӕй. Партийы Ныхасы уӕнгтӕ та горӕты цӕрӕн коммуналон хӕдзарадмӕ баластой сывӕллӕтты хъазӕн фӕз. Ӕввахс рӕстӕджы уый ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн горӕты централон парчы. Черкъоты Регина, Кокойты Александр, Медойты Ринат сӕрмагондӕй информацион рауагъд афӕлгӕстӕн.